Halo guys, sekarang kami panen buah mangga. Buah mangganya manis sekali. Woi Pak Johan, dia melihat kita lagi makan mangga. Ya guys, siapa yang mau coba guys, silakan guys. Datang ke lokasi ini ya. Ditunggu. Perumahan Pakualam. Bebas, gratis, enak. Nggak usah beli ya. Mantap. Mantap bener guys. Mangga Muara Beliti baru. Tidak ada tempat yang lain guys. Tanaman istriku. Tanaman istriku yang tersayang.